Hey there. こんにちは。はい。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。では聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, so I'm gonna do something. I still want to kind of continue like the gesture theme. But this one I want to connect this to animals. はい。Okay. はい。先々週から続きなんですけれども、ずっとジェスチャーということの大事さについてお話ししてきました。で、今日は動物にそれを関連付けてお話しいただけるそうです。Okay, so I think couple of months ago, I think I did a video on like basic construction of like a dog and a cat, and did some comparative anatomy. So but that was like just like for like basic construction. I want to just take it a little bit in terms of how to draw a cat or a dog that looks like one in terms of like their gesture. you know はい。なんか数ヶ月前にですね、基本的なアナトミーっていうテーマでのお話で、犬と猫ってこんな風に違うよねっていうようなことをお話しさせていただいたんですけれども、今日はそれをジェスチャーに関連付けてお話ししていきたいと思っております。Okay. All right. So basically, I guess maybe I should just jump into it if that's は okay. い。では、デモをしながらお話しいただけるそうです。Okay. So basically speaking, like when the basic construction, let's say like for an animal, right? All right. As compared to a human, I think I might have did this example like so many times. はい。まずは骨格等の構造について人間との違いを比較しながら考えていきたいと思います。Right. こういうふうに人間の簡単な骨格構造がもう何回も書いてきたかなと思います。Okay. I'm just doing a really quick one, but I've spoken about like this relationship between like the rib cage and like the pelvis here, right? In terms of a human. はい。Right. もう本当に簡略化はしてるんですけれども、上に胸郭があって、その下に骨盤があると。このような構成になっております。So the trick is like, well, okay, like how do we translate that to an animal, right? Because animals are walking on all fours, and there are quite a few similarities, right? Because if I have rib cage here, で、この二足歩行の人間がなぞらえながら四足歩行の動物を考えていきます。似てるようなところもあれば違うところもあるというところですね。so basically speaking, I'm doing this really, very, very rough, but essentially you have this kind of relationship, right? Because obviously, because the animal is walking on all fours, right? And you still have the abdomen here like that, but you have the rib cage here and then like the pelvis in the back like that. はい。で、四足で歩くということですので、人間のような直立した形から横に行くわけですね。頭があって、胸郭があって、お腹の部分が下の方にあって、そしてお尻があるという形です。Okay. So in terms of like, the legs and such, all right. So you have this relationship with like the front leg here, like that. まずは前足ですね。前足が地面についてるところが前足で、肩のところに、ね。Oh, I'm so sorry. Yeah. So you have, so sorry, I didn't really talk about it in depth, but you have like the scapula. Sorry, scapula is here, like this. はい。上に盛り上がっているところが肩甲骨です。Okay. Sorry. And then, yeah, you have this bone here supporting it. So that basically for them, that would be like the upper arm, the elbow. Their elbow is here like that. はい。肩甲骨についてる骨が、上腕骨に当たるところなんですけれども、肘がかなり上の方にありますね。Okay. And then, that goes into like the forearm, and then their hand would be down here, like that. I'm sorry, like a paw. Sorry, an animal's hand is a paw. はい。で、この手のひらに当たるところが地面についているという形になってます。前腕のところは随分長いですよね、上腕に比べると。
Okay. In terms of like the rear, so yeah, here, like the knee would be here. はい。後ろ足を見ていきましょう。そうすると、膝に当たるところもやっぱりこうお腹の近くのところですね。そこの折れ曲がってるところが膝になります。So if that's like the knee, the lower leg is here, and then like the heel of the foot is over here. はい。で、後ろ足のかかとに当たるところが、やはりもう随分上のところにあるという形になってます。Okay. I'm sorry. I just want to go over this just as a quick review. You should really please take a look at the old video. Okay, but just as a quick review for you guys. Okay. はい。ここまでは前回のビデオでお話ししたのと同じことです。もしもうちょっと詳しく知りたいなって思ったら、リンクのところから辿ってみてください。Okay. So, all right. So, but the thing is, like, this is all well and good, just for understanding. One second. Let me get a. So I hope this can be a little bit clearer. Okay. Again, like, I use like the scapula. はい。今色塗ったところが肩甲骨ですね。Right. As like a landmark in terms of like, and also like knowing like where the elbow is going to be here, like that, and then also of course like in the back, like this relationship also as well. はい。Okay. それからこう肩甲骨から肘のところに骨が短くこうキュッて斜めに伸びていること、あるいはそのお尻のところの構造のところも覚えておいてください。こんな形になってますね。So the problem with this is that, okay, this is fine, but like this is only from like one perspective, right? So this is almost like just like a model, like equation in terms of like, so how to see this like in space. That's the trick, right? はい。で、今これ真横から見たところですよね。そうしたら、じゃあこれがもっとパースがついたらどうなるのか、立体構造としてどうなっているのかっていうところがまた難しいところです。So, okay, so let's say I'm going to draw, let's say like a cat, let's say for like a 3/4 kind of position, right? この斜めから見た猫っていうのを描いてみようと思います。So I'm using the same principle in terms of like, I want to have some sort of relationship between all the lines that I'm doing here. So I want to have like a flow here, right? はい。で、今度は、構造は同じことなんですけれども、まず構造に大きくフォーカスするんじゃなくて、フローが背中のところにあるよねっていうところから書いていっています。Okay. So, but now, since I'm turning it in space, I really have to think about, well, the scapula is here, like that, and then this is going back, like so, and then the scapula is here, and then the elbow will be here, and then like the front leg is coming down, like that. はい。で、今度は斜めからの視点で見ているので、肩甲骨がこの辺に見えて、上腕骨がこう向こうの方に行ってて、そしてまた前腕が伸びてるっていうのをですね、ちょっとこう、なんていうかね、立体的に捉える感じで見ています。So I guess, like, and I know it takes a little bit of practice, but part of the trick is like being able to see things like in space, right? So like, so I'm still thinking about like this relationship here, but now I'm thinking about like going like into the paper as I'm doing this. はい。で、紙の上に立体を見る、あるいは紙の上で立体を描き出すっていうことに関しては少し練習が必要なことかなとは思うんですけれども、その立体を描くんだよっていう意識を持ちながら、その理論を当てはめていくとこんな感じになりますね。肩甲骨があって、前腕があって、っていう、お互いのものの関係同士は変えずに少し向きを変えてあげてるっていう形です。Okay. So I hope this is showing up. I didn't put too many lines here, but basically, here's my, here's my, it's supposed to be a cat. All right. わかりますよね。猫ですよって言ってます。So I make me finish this thing here. So, hi.
but it's just the same. It's the same basic relationships basically. But I'm just turning it in space here, like that. Okay, so rear leg is here. Okay, front. It's the same basic relationship. You have like this Z kind of relationship in terms of like sorry, the legs. Okay. で、足を見てほしいんですけれども、Z 型の骨格構造がついてますよね。そこの、折れ曲がり方は変えずに向きを変えたというところです。Okay. But even this, is still, not quite all that gestural, so to speak, right? So okay, so let me take let's say like a picture of like of a cat, and then so let's say I have like a cat just sitting here, right? はい。では、今のは構造から注目して書いたっていうところなんですけれども、ここからジェスチャーの話に移っていきますね。まずはリファレンスで、お座りしている猫さんがいました。So I got down my basic gesture already, like that. This is coming down here. You can be sitting here. So I know like the weight's going to be down here, like this. はい。で、これでジェスチャーのところは書き終えたかなと思っています。重心が下にドンってこう落ちてるような感じのジェスチャーです。Okay. So but again, as I remember I said before about this kind of relationship where you have like this kind of rhythm. So I still have that same sort of thing here, like in terms of like this cat's body. I have these lines. They're all like related to each other. はい。で、ジェスチャーの考え方っていうのは、カーブした線が互いに関連し合って一つの大きな塊を作るっていうことだったと思います。この猫のジェスチャーに関しても全く同じで、こう長い線をこう引きながらジェスチャーを捉えていっています。All right. So now the thing is like, when you have to keep in mind a little bit some anatomy, because like when the cat or the animal is sitting down, the rear foot, it flattens out, right? Because they're sitting on it pretty much, right? So you keep this bottom part flat. はい。はい。で、この四足歩行の動物っていうのは、後ろ足のこの、なんていうんですかね、骨のところが長いですよね。このかかとっていうんですか。かかとから、先が長い。その上にこうしっかり座ってるっていう構造が分かっていると、この、座り方の特徴が分かるかなと思います。Okay. Another thing you want to keep in mind, when you draw animals, please remember that, okay, like a human's neck has this relationship to the rib cage. So it's kind of like it's going back into it like that, because we're standing up straight. これ人間の首の付き方ですね。頭があって少し斜め後ろに下がったところに、胸郭があるという形になってます。But for animals, they're facing down, so their neck actually goes downward, actually. で、四足歩行の動物はどうなっているかっていうと、胸郭があって、そこからこう前と言いますか、前よりも下に向かって首が伸びてますね。とこう下にある餌とかを取りやすいような構造になっています。Yeah, so please keep that in mind. So whenever you're drawing the neck, you want to kind of imagine that it's that actually it has this kind of relationship. Actually, you don't want to start like making it like a human kind of neck, right? So. はい。で、この首の付き方が人間と動物で違うんだよっていうことが分かっていると、ちょっと書き方も変わってくると思うんですよね。Okay. So here, I have this cat. Now, what I'm doing is, instead of just having it like look at me, just looking straight, I've turned the head a little bit to give like a little bit of a sense of life and movement, right? So. リファレンスはこっちをじっと見ているような視点なんですけれども、少し顔の向きを変えてます。まっすぐこっちをただ見てると
随分静止してるなっていう感覚が強くなってしまうので、顔の向き、あるいはもう首をキュッて曲げてあげると、生命感だとか動きっていうのが生まれてきます。So little things like that, gives it more of a sense, of it being alive, pretty much, by just offsetting and turning things a little bit. はい。でこういったちょっとした工夫で生き物だなっていう感じ。それとか、位置をちょっとずらしてあげるようなことをすると、置物っぽくない、生きてるものっていう感じがしてくると思います。Okay, all right. So there's a cat sitting in this case. And as it is, with cats, often, they're looking up at us quite often, right? So I'm going to do another cat here, but this one is going to be. 今度はまた違うジェスチャーの猫ちゃんですね。This one's going to be like looking up. And actually, I'm going to have this one kind of with another thing, when you draw animals, like try, like I always said, like with humans, like try not like to draw their limbs like doing the exact same thing. So you try to like offset it. So like one limb is doing one thing and the other limb is doing something different. So that gives it more of a sense of it being alive. Right. 今回リファレンスを使って書いているとはいえですね、リファレンスをそのまんまそっくりに写そうとはしていないです。人間のモデルさんの時にもそうなんですけれども、少しポーズを変えてあげたり、位置を変えてあげるだけで随分動きが出ますので、その方がいいなって思ったらそういうふうに変えるのは、書き手の自由だと思います。で、例えば手が揃っちゃってたら一個上に上げてあげるであったりとか、先ほどの例で言えば首をちょっと曲げてあげるだとか、頭の向きを変えてあげるだとか、そういったことをしてみてあげてください。Okay. So here's this cat and he's looking up. 上の方を見てる猫ですね。Maybe he's gonna jump where he should not be jumping. That's what cats like to do. No? Okay. 飛び上がろうとしてる、何か取ろうとしてるのかなって感じですね。Okay. But as I'm drawing this, I'm drawing this like very, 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 very loose. It's another thing, And actually, this drawing is still it's not particularly a complete drawing, but all the information is there in terms of like we know we can feel like the cat obviously has his weight on here, right? That, and obviously probably he's gonna push off going off this way most likely. だいぶラフで完成版には程遠い絵だとは思うんですけれども、描きたいな、何を描きたいかって自分が思ったことについてはもうここに込められているのがお分かりいただけるでしょうか。片方の前足に体重がかかっていること、あるいはこの見上げた先の方にこうぐっと体を向けていることっていったものが描きたかったんですね。その辺は表現できてるんじゃないかなと思います。Okay, I'm going to do another one, but like I'm going to do a dog. In this case, that's okay. All right. では次は犬を描いてみますね。Okay. I should do a good dog because that's the icon for my videos, right? So. And actually, I like dogs very, very, very much. Actually, so I've been. I don't know. Some people say that I draw dogs kind of well, but they're like cartoon dogs, actually. But it's all good. KICStudioスタジオのアイコンにも登場しますけどね。いつも犬描いてるねなんて言われることあるんですけども、犬は大好きなのでよく描きますと。Right. So the same kind of thing, the same kind of relationship here. The dog, is going to be sitting on his rear foot. So so the rear foot is going to flatten out. Okay. はい。で、さっきの猫ちゃんと同じで、犬もやっぱりこう座るときには後ろ足のところペタンってつけて座ってますね。なのでこう足の上に座ってるみたいな感じに見えると思います。Okay. And then. I'm gonna just do a simple one, like maybe just the dog just sitting.
for now. Okay, we'll talk about. はい。今書いてるのはもうお座りしてるワンちゃんっていうところですね。What's that thing that dogs like to do? Dogs like to. They want to get something from you, so they always, they tilt their head. They make that cute, that cute thing, like like huh, not like what? No, I didn't do anything, or like Jodai kind of thing. So I'm tilting the head, because that creates like more of a sensation of life, basically, right? はい。で、ワンちゃんっていうのはもう飼い主さんに向かってなんかくれるかなって期待して見てたりとか、僕悪いことしてませんよみたいな表情をよく見せるので、そんな感じで書いてます。で、頭をこうちょっと傾けてあげると、なんかいい子ちゃんでしょっていうような感じが見えるんじゃないかなと思います。Yeah. Well, actually, we were talking about your dogs, and of course, the truth is, dogs are very smart. They're very, very smart, and they know what their mother or father responds to. So so they know what's going on. It's just you gotta be careful, otherwise they're gonna take advantage of you. はい。で、ワンちゃんの話をよくしてたりとか、私の犬の話をしてたりとかもするんですけど、犬って口は聞けないですけれども、そのシチュエーションよくわかってるよね、なんていうことを言ってますね。何も言いませんけれども、そこでお父さんとお母さんがどういう関係にあるのかなとか、今ご主人様の機嫌はどうかなみたいなことをね、しっかり見てます。はい。Yeah, they know exactly what they're doing, especially when they know how to like flop their ears like that, because they know, like, oh, it's so cute. But actually it is cute actually. But yeah, but me just tilting. Oops, I'm sorry. One sec. Should be here. ね、耳のところもパタパタなので、垂れ耳のところが上がってたりとかすると可愛いですよね。こんな感じでどうですかっていうような顔をしてます。If you guys get confused in terms of like where that the ears should be coming out. Again, if you have a little understanding of anatomy, if you know, like, okay, like here's like the muzzle, like the cheekbone is here. The ears actually, they start like that. はい。で、この動物を描くとき、あるいは犬の話を今してるわけなんですけれども、の時に、その位置関係を覚えておくといいですね。この鼻先がありまして、からこう、顎の骨がありますね。その顎の骨からギューってまっすぐ行ったところに耳の始まりがありますっていうふうに覚えておくといいと思います。Yeah. So just like, when we draw people, if you have a little bit of understanding of anatomy, it's going to help you. It's going to help you a lot in terms of the believability of your drawing. はい。で、人物も描くときにですね、アナトミーを知っていると、だいぶ本物っぽさが上がると思います。Okay, so all right, so just let me get my reference. Excuse me. All right, 1 second. I think that's one idea. Okay, so obviously, this dog is sitting here, but he's tilting his head here. Okay, in a quizzical kind of way. Okay, so sorry. All right, I want to get one more of a dog. Maybe. Oh, I got an idea. So, kind of like this. はい。正面のお座りしてお利口にしてるワンちゃんは出終わりましたので、最後もう一つワンちゃん描いてみたいと思います。So, and of course, like dogs, they like to play. So, I think when they're ready to play, they take like this kind of position. They go like that. They put their hands like, 犬はすごい遊んでもらうのも遊ぶのも好きなんですけども、そんな時によくこう前足を出してこうギュッと背中を下に押し付けるような姿勢をとりますね。Okay. There we go.
that. Right. Hit here. Here's like that. But the key is, you see, like, it's almost like actually what it's kind of like quick sketching is what I'm doing here, to be honest. Because I'm getting just like the basic idea. I didn't really spend a lot of time. Sometimes when you spend an excess amount of time trying to draw something, you end up like second guessing yourself, and then you start like putting in a lot of information there that should not be there or does not really support your drawing, because you're kind of like questioning yourself, right? You know what I mean? But sometimes when you make like a quick sketch, it forces you to concentrate and say like, okay, like what is the basic idea, right? So I was thinking about this dog and this like haha, like hey, like let's play kind of thing. I know that his backside's going to be up, the head's going to be down, but not there's going to be like this like this kind of rhythm, like pushing up like that, so sometimes making a quick sketch is a little bit more helpful in terms of you getting the overall feeling for the drawing. はい。で、今、クイックスケッチみたいな感じで書いてますね。って自分でおっしゃってるんですけども、クイックスケッチって何をしているのかっていうと、この犬が、もう遊ぼうよって、こう、誘ってくるような感じの姿勢をとってる。お尻がギュッて上がって、頭がうんと下がって、そしてなんかちょっとこう、地面を押してるような感じですよね。それを捉えようとしてて、短い時間で、まずはそのエッセンスを捉えようっていうところですごくこう集中して書いてるわけです。で、最初にそこを捉えないで、どんどんこう、詳細って言いますか、情報を詰め込みすぎると、まずそこの一番大事な捉えたいはずの、最初のアイデアっていうところが捉えられる確率が減ってしまうと言いますか、最初にそこを捉えるんだよっていうことに集中して、まずはクイックスケッチを書くっていうところから始めると、でもジェスチャーがはっきりとしたドローイングに仕上がっていくと思います。If you have a pet, you're lucky, because you have all the time in the world to draw it. But if you're like outside of the park or something like that, and you're looking at other people's pets, like someone's like walking their dog or playing with their dog in the park, try just like glancing at the dog or the animal like playing around, and like kind of like take like a snapshot in your mind. And just draw what you just saw. Don't look back and forth. Mm-hmm. Like get the overall idea and then put it onto the paper and see how much of the essence of that animal playing around that you can get. はい。で、お宅にですね、ペットが飼っているよっていうお宅は多分、よく観察できて、そこはラッキーだと思うんですけど、もし自分のところにペットいないわっていう方でも、公園など外に行った時、あるいは動物園に行って動物を見た時に書いたらいいと思うんですけれども、その時にやってほしいことは、まず最初にこうパーって動物を見たら、そのスナップショットパシュってこう風景写真を撮った時みたいに、その動物の仕草のエッセンスを一回で捉えるってことを試してみてもらいたいんですね。で、そのエッセンスを捉えたら、まずはそこをクイックスケッチとして描いてみる。で、その描いた絵と、動物をこう見比べるってことはしないで、この姿勢のこの感じを描きたいなって思ったら、それをまずとにかく最後まで描いてしまう。最後っていうのは仕上げっていうことではなくて、クイックスケッチとして描いてしまうってことをやってみてください。で、それを繰り返しているうちに、パッと見た時の印象をしっかり、印象だけなんだけれども、しっかり捉えられてるっていう絵ができるようになっていくと思います。As I close this out, again, try to bring this back in terms of what I was talking about, like rhythm and gesture. Mm-hmm. Again, like in terms of like this pose here, I have that basic movement, right? はい。で、最初にお伝えしたジェスチャーとリズムっていうことについてもう一回振り返ってみたいんですけども、このワンちゃんの場合には、こう、
今下に書いたこんな感じの全体像をイメージしました。Or here, that's the it is like that, right? So boom, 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 right? So all these things are related to each other. Right? で、上のワンちゃんの場合はこんな感じですね。今でもした通りです。で、すべてがこう一つに関連づいて全体を成しているという形ですね。I mean, later on, what if I want to use this like for something I'm going to present, maybe like for production, something like that. Of course, I would clean it up, but getting like the overall like essence from in the gesture here, I think this is the most important part to get. はい。で、これは後ほど何かに使うってことになったらもっとクリーンアップして色をつけたりとか、ディテールを変えたりとかっていうふうなことをもちろんやるんですけれども、とにかくこの段階で書くべきことはこれで書けてるんじゃないかなっていうふうに思ってます。Okay, so I'm gonna stop here and then, hi, I want you guys to go and have at it. Please try it. Okay. はい。では今日のトピックはここら辺にしておきます。どうぞ皆さんもね、ご自宅のペットあるいは写真、動物園書いてみてください。All right. 本日もご視聴ありがとうございました。All right. Thank you much. I'll see you guys next week. はい。ではまた来週です。さよなら。Bye bye.